Aris di channel Priskas 415. Dan di kesempatan ini aku akan bagi-bagi beberapa sound effect ya. Dan sound effect itu bagus-bagus banget, biasanya dipakai sama Erpan 1140 atau beberapa youtuber lainnya ya. Dan ini bisa untuk YouTube kalian, misalnya apabila kalian punya Master Pro itu, kalian bisa mengedit video kalian menggunakan ini biar lebih bagus dan lebih disukai orang. Dan aku kasih tahu juga cara untuk memasangnya apabila kalian mendownloadnya nanti dalam berbentuk zip ya. Jadi zipnya itu seperti ini ya. Nah, aku akan tunjukin caranya pasang itu sound effect. Kalau misalnya download sound effectnya, harus subscribe, like, lalu silahkan download link di bawah. Guys, yang kalian butuhkan adalah sebuah pengelola file seperti IS File Explorer atau ZA Archiver. Aku sarankan dua ini karena ini yang paling mudah untuk dipakai ya. Caranya gampang sekali, kalian tinggal tekan di kumpulan sound effect ini untuk yang di IS File Explorer atau manager, lalu ekstrak ke kumpulan sound effect Make Devil Start. Nah itu dia, langsung oke. Nah ini mungkin langsung keluar seperti ini ya, kumpulan sound effect Devil Star, ataupun kalian bisa membuat seperti ini. Coba kita ekstrak ke, pilih jalur. Kalian juga bisa pakai Z Archiver. Dimanakah Z Archivernya? Nah ini dia, Z Archiver. Oke. Lalu kalian klik download, lalu kumpulan ini, lalu kompres. Oke, langsung oke. Nah nanti akan keluar seperti ini nih, kumpulan sound effect. Nah itu dia untuk tutorial untuk masang dan bagi-bagi sound effectnya. Kalian udah bisa kan? Dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan follow aku di Instagram dan juga YouTube. Instagramku adalah @friska915. Dan terima kasih telah menonton video ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Bye bye.